Akimi ke sengpon Jengkha Town Committee along ta prabjin pen kelik padupon po. Bangso kelik along Congress ai ahin penta chipate dun pen asitin warta chipahai aphan chisik chedang chengpon tanglu. Non kewangji Jengkha Town Committee kelik along longkep award along Congress ai asong hin pen longkep award along ta kachepate dun pe aphan kachisi kachedang ponasonsi pini isi committee sengpon lo. Labang solong akaprega song penta airlines kiduta aning ke hangdo. Lasimania Songjongsi Airlines in Tung Pulote Towar Kithota Dopusi West Karbinglong District Congress Committee Secretary in charge Organization and Media in charge Chutra Singh Tirona Hinpen Ningjepong Jengkha Town Aputha election Aputha sinitum meeting padolo lasi ladak bang nitum tingwai tingsai pamunitum doelo kosonsila ward cap dak Jengkha Town long ward cap do laso ward cap long che pahai et unjima laso bidi itum abang putin ben samen itum bidi enlo la pena bidi same chipi jelo bidi chipa choice roilo lasi laso teng pulote nitum non an bangke long cap long pusamen itum Congress party hinpen INC party hinpen itum candidate bangke kipi pon edje phan itum isik pon lo isik pon cedang pon lo lasi ke cengsi around itum pinidak Jengkha rong pierong ben sinitum pangceng pon lo meeting same ame same la pen gradually ni itum long tin ward long same nitum dam edji ward cap long pusame lasi laso pensi laso spirit pensi nitum chepe hai pon po Khironi pen Mohanteron Karbinglong Live